268.000 kilometrede şanzımandan aşırı ses gelmesi şikayetiyle işletmemize gelen müşterimizin şanzıman yağını boşaltıyoruz. Bakalım şanzıman yağı nasıl çıkacak? Bu ne böyle ya? Komple şanzımanın içini dağıtmış arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz renk demir tozlarının, metal parçacıklarının vermiş olduğu renk. Şanzıman revizyon olacak. İçeriden çıkan yağ. Bu şekilde olması lazım. Tertemiz. Şanzımanımız tamirden geldi ve şanzımanın değişen parçaları dişliler. Gördüğünüz gibi tamamen aşınmış arkadaşlar. Şanzıman yağı çok önemli. Bakımlarınızı vaktinde yaptırın. Aksi takdirde bu şekilde büyük sonuçlarla karşılaşabilirsiniz. Şanzımanımızın montajı tamamlanacak. Bu işlemlerden sonra araba tamam.